por bin na remarke mester hasi un invershon di mínimo, esei ta kapítulo 6.2, bullet 2, mester hasi un invershon di mínimo $1 mion. Banda di esei, e proyekto mester por generá 10 kupo di trabou direkto. Señor Presidente, nos promé pregunta ta: na momento ku a traha e kriterionan aki, a hasi un investigashon finansiero serka instansianan finansiero na Boneiru? Pasobra ku nos ta na altura, na momento ku bo bai hasi un fiansa, bo mester tin mas o ménos 30% di eigen inbreng, di manera ku bo por bin na remarke pa finansiamentu. Men, si nos papia di 1 mion, bo mester tin mas o ménos un 300 mil eigen vermogen pa bo por yega na fia 100 pa bo kuminsá hasi negoshi. Esei ta nifiká outomátikamente tambe ku negoshantenan boneriano lo disparsé for di mapa. Den e mes un hoofdstuk of lid 2 e bullet 1 tin e parti di por lo ménos 10 kupo di trabou direkto. Señor Presidente, si un par di apartamento bo ta bai traha, e tin kupo di trabou indirekto ora ku nan ta wòrdu traha, pero despues ya nan bo lo mester por ta un hende òf bo ta usa un kompania eksistente pa hasi mantenshon i ku eksplotashon di e apartamentonan. Ke men di esei ta buta ku inderdaad e parti di pa bai hasi negoshi ta bira un tiki kompliká. Un tiki hopi kompliká. Di mesun rosea tambe, manera nos a bisa kaba, sigur e parti di e suma di invershon ei ku ta hopi haltu, e ta bira difísil pa kompanianan chikitu. Semper nos a bisa klein bedrijf ta kurason di ekonomia, pero aki nos ta wak kla kon nos ta eliminá esunnan aki for di e opshon pa hasi negoshi òf partisipá aktivamente den hasimentu di negoshi. Un otro kos ku nos tabatin, señor Presidente, tabata eigenlijk pregunta riba artíkulo 2, lid F. So, einan ta menshoná ku por mester paga un optievergoeding, ku ta 1/12 deel di e suma, ku ta 6% di e balor di merkado establesé di e perseel, e pida tereno, riba kua ta duna opshon.